diddordeb mewn gweithio fel cynorthwydd a ddysgu, neu mewn rolau eraill sy'n cefnogi plant, yna mae gan addysg Oedolion Caerdydd y cyrsiau i chi. Mae'r pecynau hyfforddiant am ddim yn cynnwys seicoleg plant lefel 1, rheoli ymddygiad plant lefel 1, cefnogi addysgu a dysgu lefel 2, cymorth cyntaf pediatric lefel 3, helpu plentyn gyda mathemateg lefel 1, datblygu gwybodaeth plant amrywiaeth lefel mynediad 3, ymgymerwch a rhai neu'r holl gyrsiau sydd ar gael sy'n gweddu orau i chi a'ch nodau yn y dyfodol. A chewch ragor o gymorth pellach gan wasanaeth cynghori i mewn i waith Cyngor Caerdydd i gael swydd ar ôl cwblhau'r cwrs. Peidiwch â cholli'r cyfle. Cadwch eich lle am ddim heddiw trwy ffonio dim 2920 871 dim71 neu e-bostiwch ymholiadaddysgoedolion@caerdydd.gov.uk. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar ein gwefan www.dysgu i oedolion caerdydd.co.uk.